Tanüsangerbang tangerbang, lanurtemi balaka Ao osang kaket mesüra bang yamaji Ao kaket kangabo pulua mazünger. Iba ajanga ya ano asenok tetsü oshia taliba samar asü ta bilemer. Anungji lanurtem dang Ao osang kaket azüngtsüba aser Ao kaket balala azüngtsüba ajungshitsübaji koma asenok ajungtsü? Züngang ta asünung mazüngtsü. Nisung odir dak tanga nung, idakji osang kaket ishika lir, aser arogoi adokba bulletin kar lir. Aser Wisdom magazine a lir. Tanur jagi Wisdom kaketji tama pick up asüang do. Kechiba, idakji lanurtemi akinütsü sazülutsüla. Tang church bulletin nung ni arogo tenüngji meshili, saka ni pastor asem dang shiogo. Asenoki church bulletin adokba ya lanur züngnütsüsa kata mali ya. Lanur züngnütsüsa kechi madoker. Talanglang dang, aserbo biblical doctrine dang, ibaji lanur mazüngtsü. Saka lanur züngnütsüsa, lanur akinütsüsa, lanur mulungjangi aita zülutsüla. Idangjang tanuri azüngashi, kangshia züngang ta süba jagi, aji oshiji angazüktsü masü aji. Parnoki jangratsüla. Aser parnok motivate asüsa zülutsüla. Sürabang odang tanü tensarbang tangerbang, Naga lima jila balala nung alirtem, aser oda India lima tashi nung alirtem, asenok Aotsür Aor bang tangerbang, tanurtemi pei tetsü oshi mejembitetdir aika dang lir. Anungji item tanurtem ya pei tetsü oshi jembitetdaktsütsüba atemaji arogo mesüra bang yimten, mesüra bang kibong lokti, mesüra bang oda Ao kaketshir mungdang, mesüra bang yamaji lokti balala ajanga parnok Ao oshi jangradaktsütsüba aser Ao oshi jembidaktsütsüba asoshiji kechi inyaktsüla mai bilemer. Iba nungi tsürabur kanga tongtibang lir. Ni yim tenüng meshili. Tebua tetsüa kasa yim nungi. Tulur. Par kidangji Nagamese agi dang jembir, aserbo English agi dang jembir. Par yimer oshi toktsür, tangar oshi jembitsüji tebui tetsüi kidang tenzüka rang do. Ni kanga dang temulung süa aser ajak kata mesüra nükshia reprangbaji, asenok taoba Nagaland nung Chief Secretary Alemtemshi, pai Angami tsür agi, par chir ajunga jagi Longsao krak krak jembir. Ni ibaji kanga nükshir. Ni ozü chir dang, nenok ama ta majatsü, papa ta majatsü, apa ta jatsü, abi ta jatsü. Ozü kinunger yimai jembir. Ni jibaji ozü yimtsür agi aja. Saka Alemtemshibo Angami tsür agi par chir atemi Longsao krak krak jembibaji, aji tanü pusu nung aikati meyaktettsüba achievement. Ni bilemer, Alemtemshi atema achievement tulu tibaji, government office baji masü saka ibaji ata bilemer.